Korintobii awolo ni ji enyɔ, yitso 6, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 10. Nyɔŋmɔ sɔɔlɔi anitsumɔ walɛ kɛ enyam. Shi akɛni Nyɔŋmɔ hefatalɔi ji wɔ yɛ enitsumɔ lɛ mli lɛ, wɔmiikpa nyɛ fai ni nyɛkaha Nyɔŋmɔ duromɔ ni nyɛnine eshɛ nɔ lɛ fee yaka. Ejaakɛ ekɛɛ akɛ, be ni sa mli mibo bo toi yɛ, ni yiwalaheremɔ gbi nɔ hu miye mibua bo yɛ. Naa, be ni sa jogbaŋŋ nɛ. Naa, yiwalaheremɔ gbi nɛ. Ni wɔtooo mɔ ko mɔ ko pampi yɛ nɔ ko nɔ ko mli, koni akagbe wɔsɔɔmɔ lɛ he guɔ. Shi moŋ, nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, wɔkɛ wɔhe tsɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ sɔɔlɔi ji wɔ. Wɔmiaa wɔhiɛ babaoo. Wɔtoɔ wɔtsui shi yɛ amanehului kɛ fimɔi kɛ jaramɔi amli. Ayiɔ wɔ, ni awoɔ wɔ tsuŋ kpitiokpitio. Afeɔ wɔ sɔisɔi. Wɔtsuɔ nii kɛ kpeshii kɛ deŋmegbomɔ pii. Wɔhiɔ ŋmaa, ni wɔbɔɔ hetsemɔ he mɔdɛŋ kɛ nilee. Wɔŋmɛɔ wɔtsui shi, wɔmli hi yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ hewalɛ naa lɛ. Wɔsuɔmɔ lɛ, osato bɛ mli. Nyɔŋmɔ hewalɛ naa lɛ, wɔwieɔ anɔkwale, ni wɔwoɔ jalɛ tawuu nii yɛ ninejurɔ kɛ abɛku fɛɛ. Mɛi komɛi woɔ wɔhiɛ nyam, ni mɛi komɛi gbeɔ wɔhe guɔ. Mɛi komɛi wieɔ wɔhe efɔŋ, ni mɛi komɛi wieɔ wɔhe ekpakpa. Anaa wɔ akɛ shishiulɔi, kɛlɛ anɔkwafoi ji wɔ. Wɔtamɔ mɛi ni aleee kɛ mɛi ni ale krɛdɛɛ, tamɔ mɛi ni gboiɔ ni naa wɔhiɛ kamɔ. Wɔtamɔ mɛi ni agbalaa amɛtoi, ni kɛlɛ agbeko wɔ. Wɔtamɔ ŋkɔmɔyelɔi, shi wɔmii shɛɔ daa. Wɔtamɔ ohiafoi, shi wɔfeɔ mɛi pii niiatsɛmɛi, ni wɔtamɔ mɛi ni bɛ nɔ ko, ni kɛlɛ wɔyɛ nii fiaa. Kɛjɛ kuku ni ji 11 kɛyashi 13. Nyɛgbelea nyɛtsui naa nyɛhaa wɔ. Korintobii, wɔkɛ nyɛ ewie faŋŋ, wɔtsui mli egbele, gbɛ yɛ wɔmli ha nyɛ, shi nyɛ diɛŋtsɛ moŋ nyɛtsuii amli joɔ. Nyɛ hu nyɛgbelea nyɛtsui amli nakai nɔŋŋ, ni nyɛkɛto wɔ najiaŋ. Mikɛ nyɛ miiwie tamɔ mibii. Kɛjɛ kuku ni ji 14 kɛyashi naagbee. Kristo jamɔ kɛ wɔŋjamɔ bɛ nɔ ko feemɔ. Nyɛkɛ mɛi ni heee yeee lɛ akagbalaa kɔŋtso kome, akɛni amɛkɛ nyɛ yeee hegbɔlɛ. Ejaakɛ mɛɛ bɔɔ jalɛ kɛ mlatɔmɔ yɔɔ? Aloo mɛɛ yeli la kɛ duŋ yɔɔ? Ni mɛɛ gbeekpamɔ Kristo kɛ Belial yɔɔ? Aloo mɛɛ nijaa mɔ ni heɔ yeɔ kɛ mɔ ni heee yeee yɔɔ? Ni asaŋ mɛɛ ekomefeemɔ yɔɔ Nyɔŋmɔ sɔlemɔtsu kɛ amagai ateŋ? Ejaakɛ Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ sɔlemɔtsu ji nyɛ, tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, mahi amɛmli, ni manyiɛ yɛ amɛteŋ, ni matsɔ amɛ Nyɔŋmɔ, ni amɛ hu amɛaatsɔ mimaŋ. No hewɔ lɛ Yehowa kɛɛ, nyɛjea amɛteŋ, ni nyɛtsia nyɛhe, ni nyɛkataa muji nɔ ko he, ni mahere nyɛ atuu, ni matsɔ nyɛ Tsɛ, ni nyɛ hu nyɛaatsɔmɔ mibihii kɛ mibiyei, Yehowa Ofe lɛ kɛɛ. Haleluya. Korintobii awolo ni ji enyɔ, yitso 7, klɛŋklɛŋ kuku. Agbɛnɛ, nyɛ mɛi ni asumɔɔ, akɛni wɔna nɛkɛ shiwoi nɛɛ hewɔ lɛ, nyɛhaa wɔtsua wɔhe kɛjɛa heloo kɛ mumɔ muji fɛɛ mli, ni wɔha wɔhetsemɔ aye emuu yɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ mli. Kɛjɛ kuku ni ji 2 kɛyashi naagbee. Paulo mii shɛ ehe akɛ asafo lɛ eshwa ehe. Nyɛhaa wɔ gbɛ yɛ nyɛmli. Wɔfeko mɔ ko mɔ ko efɔŋ ko. Wɔyeko mɔ ko awui. Wɔyeko mɔ ko amim. Mikɛɛɛ enɛ ni mikɛbu nyɛ fɔ. Ejaakɛ mikɛɛ momo akɛ wɔsumɔɔ nyɛ yɛ wɔtsui mli, bɔ ni gbele mli oo, wala mli oo, wɔkɛ nyɛ ekome. Mikɛ mihe fɔɔ nyɛnɔ waa, ni asaŋ mishwaa mifɔɔ nyɛnɔ babaoo. Miyi obɔ kɛ miishɛjemɔ, miyi kɛteke nɔ kɛ miishɛɛ yɛ wɔmanehulu lɛ fɛɛ mli. Ejaakɛ shi be ni wɔba Makedonia lɛ hu, wɔnaaa wɔgbɔmɔtso hejɔlɛ kwraa, shi moŋ he fɛɛ he lɛ, amanehulu sɔŋŋ wɔnaa. Wɔkpo nɔ gbɛ lɛ nɔmɔi, wɔmligbɛ lɛ gbeyeishemɔi. Shi Nyɔŋmɔ, mɔ ni shɛjeɔ mɛi ni baa amɛhe shi lɛ amli lɛ, kɛ Tito baa lɛ shɛje wɔmii. Shi jeee ebaa lɛ kɛkɛ, shi moŋ miishɛjemɔ ni nyɛkɛshɛjee mi lɛ hu, ejaakɛ egba wɔ nyɛshwee ni nyɛshweɔ mi lɛ, kɛ nyɛheshwamɔ lɛ, kɛ mihe mɔdɛŋ ni nyɛbɔɔ lɛ, enɛ ha mina miishɛɛ babaoo fe tsutsu lɛ. Ejaakɛ kɛ wolo ni miŋma nyɛ lɛ edɔ nyɛ lɛ, mishwaaa mihe. Kɛji mishwa mihe po, ejaakɛ mina akɛ nakai wolo lɛ edɔ nyɛ, kɛ be kuku po, agbɛnɛ mimii eshɛ. Jeee dɔ ni edɔ nyɛ lɛ hewɔ ni, shi moŋ akɛni dɔlɛ lɛ ha nyɛshwa nyɛhe lɛ hewɔ ni. Ejaakɛ edɔ nyɛ bɔ ni sa Nyɔŋmɔ hiɛ, koni akajɛ wɔnɔ ni nɔ ko bɔ nyɛ. Ejaakɛ dɔlɛ ni sa Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ tsɛɔ tsuitsakemɔ kɛbaa, tsuitsakemɔ ni kɛ mɔ yaa yiwalaheremɔ ni ashwaaa he yɛ he lɛ mli. Shi je nɛɛ mli dɔlɛ lɛ tsɛɔ gbele. Ejaakɛ nɛkɛ dɔlɛ ni edɔ nyɛ bɔ ni sa Nyɔŋmɔ hiɛ nɛɛ lɛ, nyɛkwɛa nɔ mɔdɛŋbɔɔ, nɔ naajiemɔ, nɔ mlifu, nɔ gbeyeishemɔ, nɔ shwee, nɔ hiɛdɔɔ, nɔ jalɛ kojomɔ ni etsɛ ewo nyɛmli. Nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ nyɛkɛ nyɛhe tsɔɔ wɔ akɛ nyɛhe tse yɛ nɛkɛ sane nɛɛ mli. No hewɔ lɛ, kɛ miŋma nyɛ tete lɛ, jeee mɔ ni tɔ̃ lɛ, asaŋ jeee mɔ ni atɔ̃ enɔ lɛ hewɔ, shi moŋ bɔ ni afee ni wɔhe mɔdɛŋ ni nyɛbɔɔ lɛ apue faŋŋ aha nyɛ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Enɛ hewɔ lɛ, wɔmii eshɛ. Shi miishɛɛ ni wɔna yɛ Tito miishɛɛ lɛ he lɛ ha wɔmiishɛɛ lɛ teke nɔ babaoo. Ejaakɛ nyɛ fɛɛ nyɛha etsui enyɔ emli. Ejaakɛ kɛ mishwã nyɛ mitsɔɔ lɛ yɛ nɔ ko mli lɛ, nyɛwooo mi hiɛgbele. Shi tamɔ bɔ ni wɔwieɔ nibii fɛɛ anɔkwale mli wɔtsɔɔ nyɛ lɛ, nakai nɔŋŋ kɛ wɔshwãa hu ni wɔshwã wɔtsɔɔ Tito lɛ, efee anɔkwale. Ni eyɛ nyɛhe tsui babaoo fe tsutsu lɛ, ejaakɛ ekaiɔ nyɛ fɛɛ nyɛtoiboo lɛ, bɔ ni nyɛkɛ gbeyeishemɔ kɛ hekpokpomɔ here lɛ lɛ. Mina miishɛɛ akɛ mikɛ mihe fɔɔ nyɛnɔ yɛ nɔ fɛɛ nɔ. Hallelujah.